Ena bann rekin ki kapav vinn atak bann dimoun, sirtou pe fer lakot wes, kot ena boukou lotel. Me eski vremem pena bann risk? Moris dan Moris, e sa Bondie finn donn nou bann coral reef toutotour lil Moris, ok, ki li siport nou. Une alerte requin déclenchée à Maurice, un squale aperçu dans le lagon. Ce n'est pas la première fois que cela arrive. Dan lemond antie, montre mwa enn pei kot rekin finn atak bann dimoun, bann touris. Montre mwa enn. Al, mo donn ou, pran mo letan. Rekin, sa. As Shannon carves into the crest of a wave, the dorsal fin of a great white surfaces. And then, the horrifying reality. A second fin. The sharks collide. Shannon flips in the air. Shannon is trapped between two great whites. Rekin. Are you fucking kidding me, mate? Rekin, zame li pou atak enn dimoun si ou pa sikann li.